Double engine ni haphang kaham samung bwtang, kaham naikolmung tei hasteni joto thaini samung khlainai lukurokni bagwino kaham samung bwtang yago naharkha Bharatiya Janata Party ni haphang. Tei chini ha kotorni montri bukhuk Narendra Modi ni naikolmungo ha kotorni joto lukurokni logi o kwrwi lukurokni bagwibo kaham kaham samung bwtang yago naharkha tei ha kotorni joto bwrwirokni bagwibo sep naharmani nukjakha. Chasalo 39 nong Monu Mondol gana o Kalachara station amchai bai khopjak CPIM ni MLA Jitendra Chaudhary ni tongthai nok gana o kaisa kotor jogdan sobhani bisingtwi khung char sisini nukhungni 293 jona voter rok CPIM bodol yakarwi Bharatiya Janata Party bai gwdal phaikha. Bodolni bana bai khlai borokno lamsogwi naharkha Tripura hasteni thwngtang bedekni montri Tinku Roy. Phiyaba montrino karwibo pandao phai manjak phaikha BJP ni hangkor achukphang Shankar Roy, 39 nong Monu Mondolni achukphang Deepak Datta, Monu Mondolni MLA Moilapur Mok, Monu Mondolni tangphang Samir Pal, Yuba Morchani achukphang Bipul Bhowmik akosong. Bureau Report, Kokkhorang.